Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailinged iti nagan a Julius, nga iti agdama, kat adda iti Singapore. Kastoy man ti kuna ni pagayam a Julius. Dear Manang Emmy, Julius latan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat addaak ditoy Singapore. Kadwak ti amak, akaano laeng anaamamok. Sina datatang kenanang ko, kat addan sa bali a pamilya ti inak. Ngam uray no kasta, agtultuloy latta ti komunikasyon mi. Daytoy pakasaritaak kat saan agagangay. Kat jakon mas daaw, nubilang taadda timang babalaw kanyak. Apaman amang ngaganda ti innak isalaysay. Sapay la ko mga rodmanang, tamapili daytoy ang maidrama, tabarang makaibati akmet iti nabalitukan nga adal, kadagiti naayat amang padpadaan, iti baro nga upload, iti YouTube channel yo. Nagturpusa ko niti high school nanang. Siguro, patgamot ang tikid daw ko kung kaamamwak ti may papanitipod no nga ama. Mabalin ka di Julius, di mon lagi pan ti maipapan iti amam. Ha? Awan serbi ti amam,
Iso adyak kayat alagi pampay ti maipapankan kwa na. Nanang, Sipod na addaan ka itinakam. Ingka gumaakon nga imula iti panunot mo ti pananglipat mo iti awan serbi na nga amam. Isa pa nga asim, tadi kan agdamag iti may papankan kwa na. ngam, adda ka rin kanyak nanang. Kunam nga ibagam kanyak ti may papankan ko na. Iti kanito ang makaturpusa. Nalawag mo't timbagak saan ka di? Di mon saludsudan day tabanag. Taawan mo't laeng ti magimulam. Nanang, pangasim. Oray ti pudno la kumaanagan na. Itanam mon iti lipat ti maipapankan kwa na. Ha? Kat kasayaatan paikit din no imula mon iti panunot mo. Anatayon ti amam. Adulamin deta kurso akayat mo si Ka Julius. Ag 2 years vocational course kalangan. Ha? Ngam, Tito Edmond, kaya't ko tagbalin nga engineer. Engineer Tarupam? Ha? Nagadungan mo. Isumot lang nga iso amanil kay ti pagadalan. Saan nakamanal, Tito Edmond? Amo yun dayta? Anya saan? Manal ka kunakmat. Awan lang mo. Isong ag 2-year vocational course kalangan. No di mo kaya, saan kan nga gadal? Manong Julius, apoy analiday ka? Nenet, ading ko. Saan arumbang nga agliday ka, Manong? Rumbang kumaanaragsak ka, ta nag-graduate kan iti high school. Kasan mo maragsakan ak ngay. Napalalo mo ti panang tagibasit kanyak ti amang. Nangat ko nga ron ti pa nagsarita yu kan ni Papang. Imbaga na amanal ka. Ba nagadyak maklon, Nenet? Saan man nasyak ti kalaingan iti pagadalan? Amo ka sana kamanal. Talagamot namin asaan, Manong Julius. Si Kanto pa'y timang tultulong kanya kadagiti assignment ko. Iso asaan ka amanal? Nenet, Nasirip ka, Manong Julius. Iso asaan mo kumaapat-pat yung timbaga ni Papang. naimbag ka pa'y Nenet. Tauray kabsat na klang iti ina. Saan ka nasabrak kanyak? Agyaman na kiti suportam ading ha. Talaga suportaran ka, Manong. Ngamin, Manong ka. Kat ulitak, saan ka amanal, Manong? Nasirip ka. No anya timbaga ni Tito Edmond mo, iso ti matungpad. Ha? Nanang, Ag 2-year vocational course ka laan, tapno makaturpos ka dagos. Kat makapagtrabaho kan, tapno makatulong ka. nanang, sana pa nang isidir. Ngam allowance ko lang ti gastos yu ti panagadal ko ti high school. Talibre ti tuition ko, gaputa band member kaya pagadalan. Kat, isidir mo kanyak dayta, ha? Kay bagbagak mo't nanang, sana pa nang isidir. Iso Ay, asaan ko punyeta! Naglaing kamot tan asuma o Julius? Apay, nalalaing kan nga miti siya nga inam, ha? nanang, No nalalaing kan nga misyak, nasaysaya at pay no pumanaw kalaangan iti poder ko. una yan nanang. Apay akas na titrato yung kanyak. Apay! Siguro dagiti saan amamati.
Ngampod no asabali ti trato kanyak ti mismo nga inak. Gan tinabangunak nga amak, manang Emmy. Nilaeng nenet nga stepsister ko ti kakampik iti pagtaengan mi. Ngam uray no kasta, inanusak ti amin. Nagtungpalak kadakwada, tadaakat nga rod iti poderda. No nagbalinak man asukir, dayta kat ideag kolehyo akon. Tauray pa'y kasano ti panangupay da kanyak amangala iti engineering a kurso sa anak a nagpaapekto. Nagaplayak kas band member iti maysa nga universidad kat napagasatan akmat a nagbalin a miyembro. Iso a naka-enrollak iti kina-inhinyero. Manong Julius, apay adi ka makaidna? Adamin parikot ko, nene. Ha? Anya day tamanong? Adda project medyo eskwelahan. Tirigat na. Saan nakaraman day iti allowance ko kas band member. Kat ka mo no kasano amang ibagakit ti kwarta ken ni nanang. Kayat mo manong, tasyak ti mangibagakan ni mamang? Ha? Ni, saan nakading ko? Sigurado ang nakarkaro nga agungot ni nanang. Amang ano ko na napay nga aramatin kakabsat ko. Manong, Siya kung ti mangibagakan ko na. Iturturod ko lang nga ibagakan ko na Amasapol ko ti kwarta iti pagadalan. sige nga rod manong, sikat ti makaam mo. Sapay lang ko matamaawatan nak ni nanang. Katpatgan na tikid daw ko. Sana bali, tapara mo't iti panagadal ko tikid daw kan kuha na kwarta. Daitan ti bagbagakan ka. Agin lalaing ka. Ngam kasapulam mo't lagayam ti tulong me ka ni Tito Edmond mo. Nanang, da kayo ti kasarsaritak tada kayo ti inak. Sino kumangay ti pagpatulungak no sana da kayo? Dayta nga rod kat. Agpatulong ka mo't lagayam kanyak. Ngam di mo impangag ti bagbagami ka ni Tito Edmond mo nga ag 2-year vocational course kalaangan. Agkamang ka mo't lagayam kada kami. Ngam natangkan ti ulom. Naibagayo ko makanyak no asino tamak. Makapagpatulong ako makangkuana. At dayta ka manen. Dayta la ka na yun ng tibagbagam. Buisit ka kitde. Ha? Nakarkaron adi katulungan tanatangkan ti ulom. Imbagak lang nga rudan adi mong dakdakamatan ti maipapan iti awan serbi na nga amam. Ngam dakamatam latamat. Isa makamukan iti biyag mo. Buisit ka kitde. Makalawas lang. Ngam sa anak pa ilan na kay remedyo iti paggatang ko kadagiti ka sa pulak para iti project me. Eh, itapay lang. Marigatan ako ni tinalak a kurso. Kasanupay nga tan iti sumarsarunupay atawon ti panagadal ko. Julius, papayaban na kay the office. Ha? Apay ka no? Diyan ka mo mapangkalatan. Apay nga ta. Anya nga ta ti masapol da kanya kay office. Ay. Anya amot tan. Jak pala mo na pangalaki iti igatang ko kadagiti aramatak iti project ko. Ita, papayabandak ka naman ni office. Apay nga ta. Diyos ko, 10,000 pesos tilinaon ti ATM anay panahagan kanyak. Kunada di office asana nagpamamuti ng iti sobra naglahon iti ATM. Basta napan na kanon inyawat ijay kat pimanawan. Sino nga ta tinaggapuan ti ATM anay panahagan kanya ka naglahon iti daklagatan. Saanan anapatag? No, sino tinaggapuan na? Basta ti amok.
Taiming laon iti pan nakaawat ko iti daytoy. At dan gastusag para iti project mi. Sana kung nagparikot. Anonymous tinagtaudan ti ATM anay panagan kanyak manang Emmy. Kat ti pakasdaawak launay, binulan nga adda mangipatulod iti kwarta iti dayjay nga ATM. Nagbuter nga amangan no agungat dananang ken Tito Edmond no ibagak kadakwada ti maipapan iti ATM. Iso nga inlimad ko kadakwada. Iso na laeng tanas daaw da, tadya kon agkidaw kadakwada iti uray sentimo, kabayatan ti panagadal ko. Agingga adimteng ti kanito, adyak ni namnama, manang Emmy. Agpudno ka, Julius. Naggapuan dayti nga ATM. Nanang, Agsao ka! Naggapuan daytoy kunak! tsaka mo nanang. Basta da nang ipatulod kanya kiti dayta nga ATM. Kat binulan na may kikan iti kwarta. Anya? Ulbod! Talaga nga ulbod ka anamang paklan, Julius. Agalwad ka. Dakas ka kanyak iti kanita maamuak no naggapuan daytoy. Mapanak inton bigat iti universidad. Kasaritak ida maipapan iti daytoy. Kaya't mo asawan, Manong. Talaga adi mo amo no nagtaudan dayjay. Talaga saan ading ko. Basta naawat ko lat tanday jay. Idi kanitong agkasapulan na klaon na iti kwarta para iti project ko. Diyak mo no naggapuan na. Inlimod ko ni nanang ti may papaniti dayjay. Taam ka kakaungot nak. Katjak nagbindot. Kinabil nakpay. Apaman na naamuan na ti may papaniti ATM. Manong Julius. Dakila tulong kanyak tayo jahadin ko. Dakila tulong iti panagadal ko. Ngam nakaskas daw, tanapalalo ti pungtot ni nanang, apaman na naamuan na. Imbes ko mapagyamanan na ta sino man na nagtaudan dayjay. Takas iti nakunakon. Dakila tulong dayjay iti panagadal ko. Manong. Ita, napanpay ni nanang iti universidad. Noon niya ti epekto kanyak ti ipapanay jay. Tsaka mo. Gamay sa lang tigid daw ko ita adin ko. Sapay la ko mata maituloy ko latta ti agadal. Ta talaga kayat ko ti makaturpos iti engineering. Sapay la ko mata saan agaramid ni nanang iti posible apakadadailak iti universidad. Tapno sana maapektaran ti panagadal ko. Sapay la ko ma. Naimbag lakit din. Tauray nung naduktalan ni nanang ti may papaniti ATM ang naawat ko. Saan ang naapektaran ti... Julius, Ha? Amo ka din am-am mo. Am-am mo ka, sipod pa'y ubing ka. Anya? Apay ngamin? Sino kayo? Apay nga mamudak. Naikan na kiti gundaway makisarita kan ka. Maamuam ti kinasyasinok. Mabalin ka di, asumurot ka kanyak. Ha? Saan ka ngagdaanag, Julius? Saan nakadakas sa tao?
Pangasim ko matay ka nakitigundaway ang makisarita kang ka. Gaputa pa na unan, tapno maamuam ti amin. Sika? Ti amak? Siya nga Rod Julius. Siya ti amam. Siya ti nakasikog iti inam. Idagkan kadwa kami pailangan di parlor ko. Anya, best friend ko ti inam. Amamukmat ni Edmond nga stepfather mo. Tagtrab-trabaho pailangan ti parlor ni nanang mo, idinagam-am mo da. Customer mi idi parlor ni Edmond. Ha? Agayan ayat na idi. Ada saan daan ang kinaawatan. Nalaos tila dingit ni nanang mo. Kinid daw na nga umyan iti tagus ko, takayat na taglamas iti arak. Dinanggayak ti inam. Saan mi anagayatan ti pan nakailawan mi idi? Anya? Naitatagpay so Julius. Indarumdak idi iti rape. Ngamsan, anapanak na kaniti korte nga da pa nagramas, anapasamak. Gaputa talaga amat nga awan. Nagiinurnos kami. Kagiddan ti sarita na sustentuan ka. Ngamsipod mo't idin. Ginura nak ti inam. Isudak ni Edmond. Amok nga'y ayatan dati tunggal maysa. Isungain kasarlatan ni Edmond ti inam. Nga uray inaw na kay din. Naragsakan at na nagkatuluyan dalata. Nupay di na intulok na imutam ta apelyedo na. Iso nga apelyedo ti inam, di balasang ti apelyedo mita. Nagipsipod na iyanak ka. Anda komunikasyon mi iti inam. Kat binula namang magtena kiti sustento anak ko. Aging ka naamuak, babay ni tigayim abinilin ko. Anak kakaasi ka iti dinada nga agasawa. Idin nga inkadeng ko nga idiretsyokan ka ti binula na sustentom. Nangarami da kiti pamuspusan. Kat babain ka na kiti gagayim ko. Nang lukata kiti ATM mo. Kaya't mo asawan. Sikatin ang gapon da dyan ATM. Wen, anak ko. Para kang kadayjay. Diyakon indiretso iti inam ti sustentom. Gapoy ti naamuak. Asan ka mo't gaya mamayradranod. Ha? Pasensya ka anak ko. Na'y talaga na'y kanak itikiran niya agpakita. Kinagpamamukan ka. Pinagtaandak kami ni Edmond kenti inam. Iyata-yuta ka kanun ang pakitaak. Hanggang sana ko na mabuteng. Saanin? Dakal kan. Kat mamati ang naamo mo na niya tinasaya at kensaan. Kapailamon niya ang pili. Kat itapay lang anak ko. Ang kitkindawa kiti pang makawan ka. Ano sa anak man anak pakaamakan ka anak ko. Kagrunaan nga minarason ti kasasaan ko. Kastamat din ti pangtati inam ken tinabangunam nga amam nga iya dayuda ka. Pakawanan lang kuma. Oh, apayakas ta ti panangkit-kitam kanyak, sika, Julius. Neta, pagdamdamagan ka? Ngam naunagkit din asin na ay tisungbat mo kanyak? Hoy, sardengan nakman no anyaman day ta drama, ah? Laglagi pam, adi ka payla na abswelto kanyak. Taging gaita, jak payla mo no asino tinagtaudan jay ATM mo anaduktalak.
Naamo ako na sino tinaggapuan day dyan yung ATM. Nanang. Ha? Asino? Ibagam no asino? Naggapoy ti amak. Ha? Una yun ti pan nakakigtot mo anak ang nagitimbagak nanang. Di mo namnamain, amam-amok ti amak. Anya ka din day tang ibagbagam, Julius. Imbagak matankan ka nga awan serbi ti amam. Saan ang mapagtalka day jay? Ayok day jay. Kaputay pilit yung lata ti pamati oh. Arinamus na kayo ti amak, kasta ka di. Uno ka norman nyo. Kapoy ti katatao na. Ti panagpaling na bakla. Julius. Iti kasta reaksyon mo nanang. Mapanagdag ako na pudno amin ti imbaga ti amak. Kat mamati ak iti kinunana asipod pa'y naipasngayak. Sinustentuan na kun. Anak ko. Anyan nanang. Dudyak may nanuktalan ti amin. Di nagpay siguro awagan iti anak. Amuyo ka di. Diyagon malagip. Tinaudi akong daway nga inawagan na kiti kasta. Itaman langan nga inawagan na kiti anak. Itatanaduktal akong ti amin. Itatalam amok nakasarita kong ti punlo nga amag. Intanam yun iti panunod ko at agas ti amag. Intanam yun iti isip ko nga awan ti Serbina. Pilpilitan na kamangkura kan kuana. Kat ibawing ko tirik na kan ni Tito Edmond. Gayam. Tingin na pudno na. Natantanto nga ama ni Tatang ni Tito Edmond. Ni Tito Edmond tinapangulak nga ama. Insagsak mo iti isip ko anasayat ni Tito Edmond. Ngimpulo sa jak narik na nagbalin nga makasyak ni Tito Edmond. Kaputay supay amis mo tinangimamag kanyak. Supay amis mo timangipagpagaman nilak. Supay amis mo timangupay kanyak nga agadal. Imbes nga iso kumati kang runala magsuporta kanyak. Katita sakit na lang. Inlimod mo lang arunan kanyak ti amin. Pilit mo lang arunan na dandanailin iti imatang ko ti pudno nga amag. Gamsaan ka pa yan nagpakaina kanyak. Dahil tati kasakitan na lang. Julius. Itipan na kamamo kinipudno nga amag. Impudno lamat kanyak ti amin. Awan na pulos tinlimak na. Ultimo ti pudno kinatao na. Kaladingitag na ipagakan kalanang. Nga uray damo pa'y nakita na mamuk ti amag. Marik na ako na masipatpatag kungam na kayo ni Tito Edmond. Katuray pa'y nugas dyan tingin na tao na. Si Papa nagkalak amang ipaga. Mas punpunno alalaki ti amak ngam ti asawam nanang. At-atama ko na malalaki ti amak. Itilaksid ti kinabakla na. Ngam tinabangunak nga amak.
daan agundaway manang Emmy. Naipagsak ti amin nga anak akak iti inak. Amin abanag ajak na ibagakan kwa na manipod na addaanak itinakam. Nawayaan na ibagak adinak pinagsasawan. Ultimo ti aramid kanyak ti asawa na. No apay anaturadak idin anagsao, gaputa amok nga addan ni tatang apagkamangak no bilang tapapanawandak. Ngam uray no kasjay nga impagsak ti anak akak, jak pulos binastos ti inak, karaman ti asawa na. No di kat talaga laeng nga inyebkas ko, tinabayagan nga imukuok iti barukong ko. Kalpasan daydi, kinid daw ko amapanak iti sidong ti amak, tabareng mananam ko met ti pamatag ti maysa nga ama. Kat sa anak anapaay manang Emmy, gaputa apaman nga imakarak iti sidong ti amak, jak pulos na padasan tinaungtan, wenno anyaman, no diket pasig anasaya at apam magbaga ti impaay na kanyak. Karamanan ti kanayon abilin na, asaan arumbeng nga agsakit tinakam ko iti inak. Tanoawan ni nanang, awanak kumamet ito'y abiyag, nga isumat ti naramid ko. Aging gaan na urnos ti amin, kat nagsubli ti panaggayam dananang kantatang. Karamanan ni Tito Edmond. Idinapan kami kan ni tatang dito'y Singapore, taon 2019, nakasarakak itinapintas at trabaho, ama ipakat ko ti inadal ko. Iso ang nagtalinaed kami dito'y. Ngam agtultuloy ti komunikasyon ko iti ina, kan tinabangunak nga ama, nang runa iti kabsat ko. Pasensya kayon iti nagulo pa nagsurat ko, nga mamati ak ama iyornosyo. To'y pagayam yo, Julius. Julius pagayam ko, agyaman ak unay kan ka, iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ti kunam, na idumduma ti padas mo. Gaputa kayarigan na ti maysa nga istorya iti pelikula. Agpayso nga dadagiti ina amang isuro iti anak na amang lipatan iti amada. Ngem italaeng anakapuutak iti ina amang bilin alipatan ken guraen na ti amana. Idinto tanasaya at matgayam ti kababalin na. Malaksid laengan syempre iti kinatao na. Ngamkas nga rudan iti nakunam pagayam ko. Uray pay no kasjay ti katatao ti amam, maibilang amas malalaki, gaputa di nakagayam binaybayan, sipod o bingka. Kat na imbaglaengan, tasaan mo akababalin ti manggura latan iti asino man, gapulaeng taiso ti bilin kan ka. Maragsakan akmet tanatumpal ti arapaap mo, nga agkita kan agamam mo kayo iti amam. Kat para iti amam, kan para iti amin nga amma, kastameten kadagiti ina at timakdar nga ama iti anak da. Happy Father's Day kada kayo amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan a Paloma, nga iti agdama, kat adda iti Singapore. Dear Manang Emmy, Paloma tinapilik nga ipanagan nyo kanyak. Agsipod tamay sa akamang ti LGBTQ+. Wan manang,
Sa anak amabain ang mga klon iti kinataok. Ta iti panawan ita, tanggap na sa lipunan akunada dagiti kas kanyak. Ta kinapudno na, adon dagiti organisasyon amang ibagbagi kadagiti kas kanyak. Iti agdamamanang kadadak dito'y Singapore. Agtrabaho ak no kayat ko, saan no saan, gapo ta kinapudno na, may sa akon a permanent resident ditoy. December last year, idinaamuak daytoy a YouTube channel. Kat naingganyo akmat, anang ipatulod iti padas ko. Tapno makaibati akmat iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi nagkaletse-letse ti biyag ko. Gaputa na idarumak iti kaso, ajakmet pulos inaramid. Adayo man ang tinakaiturungan ti imatang mo, anak ko. Diyak maliklikan, mother. Agasumot nga min. Nagdagsan ti kaso asang sangwag. Naimbag ta nalain tinapilik nga abogado. Tano saan, awanak ko maita dito balay. Ada ako maiti pagbaludan. Ay, Paloma, anak. Ako nga dabasol ko. Tanaaramit ko ti sana rumbang. Ngamsaan ko arinamos ti gayem ko, mother. Diyak maaramit tayo jay. Paloma, anak. Nailawan kami, tagpadpada kami anabartag. Diyak mo dinamnamang agbunga, ti pan nakailawan mi adua. Anak ko, di ka mapukawan itinamnama. Agkararag ka iti Diyos. Mamati ak alumta umatlaeng ti kinapudno. Sapay lang ko, mother. Gamin, diyak akong makapagtrabaho anaimbag. Napudno nga agluklukata ka di parlor ko nga may mayangak mat. Takasano, tilatan may papanitikasok ti pampanunutag. Malaksi di ti torture na marikriknag. Dakal pa yung tigastos ko. Ang mga lumaybos ti ornong ko, mother. Anak, kas itinakon-akon. Saan ka nga umibot itinabarswa? At talagkakan ko, anak. Kasigurado adi na kabaybayan. Among Paloma, sa anak akas iti kanasingadyo ka ni Miriam, ngam mapangnamnamaan nak. Ha? Adele? Amo kasigudan nga agayam kayo ka ni Miriam. Uray ni Edmond akaayan-ayat na. Ngam kita na niya ti mapaspasama kita. Isoda ti makagapuno apay nga agparparikot ka. Please, Adele. Diyak kumapay la kayo pagsaritaan ti may papaniti dayta. Pasensyakan, Paloma. Basta kayat ko laang nga ipariknakan ka nga daak laang ditoy. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. Tainawat na kagtrabaho iti parlor mo. Kat ti laang amok ama itulong ko ita. Isu ti pa na nga si kasok pay laang iti parlor mo. Ta saan mo mo't amasango. Agyaman ak, Adele. Si kapay lang aro ti makaamoy ti parlor ko, ha? Wan, Paloma, di kagdanag. Kat no bilang adapay sa bali ang maitulong ko kan ka, ibagam ko malaang. Nakasagana ak amang tulong kan ka. Raman pa ikat na taon, kapoy ti anak mo. Lakay, pangaasim ko ma, saan ka akasta? Kasapulan na ta ni Paloma ita. Saan arumbang adagdagan tapay ti parikot na? Ay, Pangaasim ko malakay. Panaranay ti kasapulan ita ti anak ta. Saan apan ni Der? kasalumat nga ben.
Siya kundi agpakpakaasikad kalakay. Di ka kuman agisawang iti makapasakit. Tamang ano mangag na ka, ti anak. Kailan, mother? Maawatak ni father. Ha? Paloma, Saan kayong agdanag, father? Maawatan kayo. Pasensya kayo, ha? No nairamraman kayo, iti pa kay babainan na kay pasungal ngalag. Nagawa na kwentak. Tamalak si kastoy lang arunan ti kinataok. Ibagbaga pa yung ti kadwa na may saka rapist. Paloma, anak. Ngabisa patak iti batog ko alangit, mother. Father, saan ko rin namas ni Miriam magayim ko? Nailawan kami, kaputa na baratag kami. Awan ti napasama ka pa nagramas. Katnait na ti kayat ko panagnagan iti korte. Iso nga uray na maibus ti ornong ko. Awan tiyan yaman na. Tinapatagkat mapanag nagkakasaan ko rin namas ni Miriam. Takuyugan ka iti hearing mo, Paloma? Adele? Amok nagmay saka manan amapan iti hearing mo. Iso pa nga asim, umanugot kan akuyugan ka. Mga numairamraman ka lang, Adele. Nakababain kin ka. Awan anyaman na, Paloma. Dakkel ti utang ko anay bag-anakam kan ka. Gaputa sika tinangisuro kanyak ngagtrabaho iti parlor. No dinak inikan iti oportunidad, awan ko mati pagsapulak. Iso nga itataka sa pula mo ti panaranay. Addaak ditoy. Pangaasim, tadi ka kuman agkadkad. Palubusan nak amang kuyog ken ka, Paloma. Nakababain man ng Emmy. Gaputa iti laksid ti kinataok, na idarumak iti kaso a panagrames. Ngem nadalos ti konsensya. Aklunak nga da napasamak iti nagbaetan mi iti mismo a kasinged ko. Iti nabayagan agayem ko ani Miriam. Ngem saan ko arinamas, no dikat na ilawan kami, idinabartag kami. Adda saan da nagkinaawatan iti nobyo na iti day di agundaway. Iso anapan iti ababangak nga apartment, kat kinid daw na adang gayak nga aginom. Nga isumat ti inaramid ko. Iso na laeng ta idi saan min nga ammo ti lubong mi, napasamaken ti saan ko maarumbeng, kat nagbunga. Dayjay ti basaranda iti panangidarumda kanya, iti panagramas. Ngam ko namot ti abogado, adakkel ti laban ko. Kat gaputa kayat ko apanagnakan anadalos ti konsensyak, ingkadeng ko aprotektaran ti bagik, nga uray maibos ti urnong ko. Agingga, anain-inot, anayal aludod dagiti hearing, iti kasok. Anya ngay anak ko, anya ti ko na ti abogadom. Mother, madandanagan nag. Kung ti abogado kadakil tinamnama ka maakwit, madanakan naklata. Paloma, anak, di mo pukawan ti panagtalak mo iti Diyos kunakmanan. Mamati ak alumtaw no anya ti pudno. Mother, Kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Ama urnos ko manday ta aparikot mo, anak ko.
Nangruna kat na ipasngayan ni Miriam ti bunga ti pannakailawan niyo. Kinapudno na, mother. Kaya't ko makita ti anak ko. Ngambiling nga min attorney sa anak pa'y kanong agpakpakita kadakwada. Tung palam latan no anya ti bilin ti abogado mo anak. Mamati ak nga muna ti araramidan na. When, mother, agtong pala kiti bilin ni attorney. Nangruna kat mayot nagton ti desisyon ti korte. Inton sumaruno pa nagsasangom Adele, pangasim. Si kalahangan tamok nga asitkan. Ti amo ka pagpatulungan. Amom anak kasaganak at tumulong kan ka Paloma. Anya aya dayta. Sa anak nga minamabalin nga umasidag ka da Miriam. Kaya nitimpas ngayon ang anak mi. Aging ka saan amayit nagtidesisyon ti korte may papaniti kasok. Anya nga ron ti kayat mo nga aramidak. Kaya't ko kumaamaamuan na anya ti kasasati na ipas ngayon nga anak ko. Ha? Pangasim, Adele. Magagara na ka mga mo iti kasasati anak ko. Sige, sarong karak ni Miriam para kan ka. Agan nagkalang ha. Amo na sinidakmat kan ka. Siya kunti makaam mo iti dayta. Ibagakan ko na asaan nak ko mga iraman iti anyaman asusikyo. Taggagayim tayong matlatta. Basta agan nagkalatta, Adele. Nangruna ka ni Edmond. Ang mga noon niya ti aramidan dakin ka. Anya ngay, Adele, kumusta? Awan ti rumbang apagdanagam iti anak yu ni Miriam. Nasalun at impas ngay na. Lalaki ti anak yu. Apay so, Adele? Wan, Paloma. Ay na, naglungpo ang maladagat impas ngay ni Miriam. Nakaayayat si ka. Ay, una yan. Ay na, makita kan maubak ko mamot ti anak ko. Di kagdanag. Anyat amom. Ang mga numapasamak tumatlaang dayta. Ngata, Adele. Maasitgak tumot lang ata ti anak ko. Numalpasan ti kaso, mamati ak mapasamak to dayta Paloma. Iso adi ka mapukawan itinamnama. Kan, uwan gayam, naamo ka agkalay sa lata da Edmond kan Miriam. Kasta ka di, maragsakan na no ikalay samot lang ni Edmond ti gayem ko. Nga oray no nadaan kami iti anak. Madlaw mat ngay ayatan ni Edmond ni Miriam. Ngamno apay akanayon dang agpinpin na sugnod idi. Ay, Kat ni Miriam, si kakanayon ti pagkamangan na. Oh, anya nga iti napasama. Adele, please. Saan ta napagsaritaan dayta? Nalpasin ti amin. Saan na may subli pa'y tinalpasin na napasama? Mother, matandanaga na. Paloma anak ko, agkalma ka kumalaeng. Diyak sa mapagkalma ti Riknak, Mother. Mayit na, ganitangal daw ti pangadang ti korte may papaniti kaso. Basta agtalag ka anak ko. Si kantinag ko na asaan apudno ti akusasyon kan ka ni Miriam agayem mo. Iso asaan nga rudarumbang amadanagan ka. Mother, Agbalin ka kumaanatib ker anak ko. Di ka pa idagal iti anyaman abanagan ti mayetnag a desisyon ti korte. ingam no bilang laeng. Tarumura nagbasulak kat maibalodak. Laglagi po niyo ko, Mother.
Ipatpatid kayo ko ni Father. Sapay la kumata mapakawanda, kiti pakaibabay nan ngayon sangbay ko kada kayo. Ay, anya ka di Paloma. Imbagak lang arutin asaan akong formula di tanti pampanunutem. Isama palin ka di. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Mother, Mabitlaeng, tagsukatak anak ko. ha? Apay, Mother? Sumurutak. Kadwaan ka ita, ama pa ni Jekorte. Ha? Sumurutak, anak ko. Idilaang nayat nagtidesisyon ti korte asimurot ti inak manang Emmy. Manipod ng rugi ti hearing ti kaso. Kanayon at igayem kan beautician ko ani Adele ti mangkuykuyog kanyak. Imbilang ko nga rod a positibo a senyales ti panangkuyog kanyak ti inak. Kat anyan aragsak kumanang. Agsipod tanay pangabak ti abogado ti kasok a rape. Tapod numot ngamin, awan tinapasamak a rape. Pudno nga da napasamak iti nagbaetan mi ni Miriam. Ngamkas iti nakonakon, nagayatan mi adwa dayjay, gapo iti epekto ti arak. Nupay akwit tadak iti kaso. Napagnumuan mi ni Miriam amang tadak iti suporta ti putot ko kankwana. Banag a kinanunungak met. Isu na laeng tasaan da akayat nga umasedeg wano agpabigbigak iti anak ko. Tapno maminpinsan kanon a malipatan tinapait a napasamak. Naglabas nga rod dagiti tawen manang Emmy. Sigurado kay ti dayta na amuam, Adele? Wan Paloma, nakakaasi ni Julius nga anak mo iti sidong da Miriam ken Edmond. Dagiti awanan bain. Aglalo ka ni Edmond Di na lang arudon impasurot iti apelyedo na ni Julius. Naalas pa iti trato na iti anak yu ken ni Miriam. Kat ni Miriam ngay, anya lang tararamidan na. Ay na, madlaw akagura na ti anak yu. Sigun iti tinangdanan tang agpaliiw. Naalas matla ang titrato ni Miriam iti anak yu. Anyan ni Miriam? Kaya't kadi asawan day ta at anak mi ti pangibalbalsan na iti amin. Ti anak mi ti papapasan na, gaputa dinak na ipabalot iti. Diyak masigurado, Paloma. Ngamday ito iti may sapay anaduktalan di tinangdanan ta. Anya day ta, Adele? Marigrigatan di anak yu iti gastusan na iti pagadalan. Anya? Kasano na pasamak day ta? Kat binula na mga ipatpatuloda kiti suportan na. Sipag maladaga sinuportara kung ti anak mi. Da Miriam ken Edmond ti agnumnumar iti patpatulod mo para iti anak yu, Paloma. Dayta ti agdadataan na amuan jay tinangdanan ta. Panagkunak, Paloma. Adan ti karbangan ti anak yung agdesisyon. Nanakamutan. Agkulehyon ton saan aya. When, mother? Naiyuman mo ka din iti abogado, ti maipapan iti dayta banag. Saan pa, mother? Nga may bagbaga dagiti gagayim ko. Ano may papan iti legalidad? Nilatta ka no Miriam ti rumba nga pagyanan ti anak mi. Paloma, anak.
Ang madaplanok, mother. Anya dayta. Isardeng kong timang ipatulod iti suporta ta anak ko kini Miriam. Anya, amangan no badaksan ka iti kasta apanggap mo. Ay, saan mo't siguro, mother? Tati planok, manglukata kiti bukod a bank account ti anak ko. Ha? Day, posible dayta anak ko. Mabalin dayta. Ti kayat ko ita. Agdiretsyon iti anak ko ti suporta manipod kanyak. Saan na dumalan iti awanan bain nga inana. Kat no maipabuspos am lakit di dayta. Aramidam anak. Uray siyak. Mayatak iti kasta panggap mo. Nangruna. Tamakapasuron tinaamuan tayo. Nakakaasig ayam ti apukok iti den na Miriam ken ti asawa na. Makapangariat no labsan ti agsarita. Adtuyan ti ATM para iti anak mo, Paloma. Agyaman ak Adele. Kasano nga tama itad ko dahito kan kuana. Di, agpakita kan kuana. Ang magkwa, Adele. Diyak pa'y kaya't nagpakita. Maama ka nga mga nukadurmanak ta anak ko no makita na. Saan mat siguro? Mamati ak amaawatan kan maaklon na kagapo iti kinataong. Basta, maama ka lang, Adele. Panagkunak, saan pa aday titi umno ka nito? Ala, sikat ti makaam mo. Ti parikot ita. Kasano amaitad ko kan kuana dahito nga ATM. Dayta ita ti... amo kon Paloma. Kasano, Adele? Ijay pagadalan da. Itad mo ijay pagadalan da. Taisudan ton ti makaam mo amang itad kan kuana. Ha? Ay, hunag pa'y Sonia. Babang dayta, sana maamuan ni Miriam ti amin. Mas daaw tulatan ti loka, no jakon agipatulod iti suporta para iti anak ko. Ta direktan to na ti anak ko ti pagipatulodak iti para ken kuana. Panagkunak. Husto ti balakad kanyak ni Adele, mother. Anya, balakad, anak ko. Panawanan tapno pakita kita anak ko. Paloma, anak. Napunpunwan ako ni taaramid ni Miriam. Nagulimag ka kita ado atawan. Gapoy ti pasamak iding awan mat kinapudno na. Ngam itata madamdamag ko ama agrabyado una yung ti anak ko. Masapol nga aramid akong tirumbang, mother. Saan ko mat siguro apakabasulan no kastoy ti kinataok. Basta agpakita akong iti anak ko. Hiyam amok ti bagik, kat ipodnok ti amin ken kuana. Desidido ako, mother. Inaramid ko nga rod ti planok manang Emi. Pirme ti danag ko ididamo. Taamkek no dinak maaklon ti anak ko. Ngam apaman ana isalaysay ko ti si bubukal apasamak. Nabang aranak. Gapo ta inarakop nak iti nairot ni Julius nga anak ko. Naparupaan mo't da Miriam ken Edmond, idinaamuan da anaduktalanan ti anak ko ti amin. Intuloy ko nga rod asinuportaran ti anak ko, agingga anakaturpos iti kolehyo.
Iti naka-abroad, kan nagbalinan a residente dito'y Singapore, inalanak kat da kami itan ti agdandan na. Napintas ti trabaho na ditoy, tauray iti kangitingitan ti pandemya, agsusweldo latta. Jakmot impagal ang maaddaanda iti komunikasyon iti inana, nang runa iti kabsat na ni Miriam, gapo taag kabaddungalan damat unay. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Paloma. Paloma, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno apakaadawan daytoy iti adal. Tauray kasta ti kinataom, kinabailam ti timakder kas ama, nga uray na ilimod ti pudno iti anak mo, iti lasod ti naunday a panawan. Apama nabasbasaek ti surat mo, nagsubli iti lagip ko ti pakasaritaan nga income in tampok iti kaaldawan dagiti adigi ti pagtaengan. Kat awan duaduak pagayam ko, si kalakit diti ama tinangipatulod iti surat nga income in tampok iti Father's Day. Pakaragsakan mi ti panagsurat yung agpadpada, gaputapod no unay, anakaibinlay kayo iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Sapay lakuma, taagtalinaed ti kinaragsakyo nga agama, iti sidong ti maysa ken maysa. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangisalaysay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Tun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu